Shalom. Horasma dihita saluhutna. Hami parhalado HKBP Bandung, hupasat hamima selamat hari Minggu. Selamat beribadah ma tuhita saluhutna. Ia minggu ta sadarion, ima minggu o kuli. Topik di minggu ta sadarion, ima pauba roha asa unang mago atau bertobat agar tidak binasa. Hurian itu hata tapau hohom maroha dohot pikirata mamongoti tang yang nahohom mahita. Amen. Marede hita sian buku ede nomor 577 ayat sada rodi ayat tolu rim mahita jongjong. Puji Tuhan bahata, haleluya, haleluya nahai, haleluya, nang suruh-suruhani, haleluya, kita sembah Tuhani, haleluya, hale parlangi Tuhani, haleluya, tangi arso arami, haleluya, nanonohon lauti, haleluya, pasangan Tuhani, haleluya. Puji maholong nahi, haleluya, nang dengkan basa nahi, haleluya, mama nongos Yesusi, haleluya, ban hangoluat dahi, haleluya. Mar hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia, natu mo palangit dohot tanoon. Amen. Saitong do mamerengi mataku tu Jahoba, ai ibana do mangenet patu sian jorgong, sai do pakon maau,
jala asi maroham di au, ai pujung jala nadangol do au, hodo ale Jahoba di halunguton rohaku, ale debataku, marhaposan tu hodo au, sai unang paila au, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata, amanami na di banua gijang, para siroha na sumurung, namadok mauliate mahami tuho, sian nasa rohanami. Ala di leonho anakmu nasacadai, Tuhan matean humokop hami. Asa unang mago na porsea di ibana, alai asa hangoluan nasa leleng nileleng na dinasida, tatap mahami, ale amanami, di bagasan anakmu Yesus Kristus, nagabe habadiaon, dohot hatigoran dihami, saise sama dosa nami saluhut, ala ni pelean na sundenggan, na pinelehon nai humokop hami, say paeleng mapinggolmu tutang yang nami, jala asi maroham dihami, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Allah di Tuhan Yesus, marende kendehan, kasih tong rohana, nang pepar dosaan, di mana nampahadong, adoh debata, mudah nyari usehon, idolo Golgata. Allah di Tuhan Yesus, memuji-pujian, holong tokong rohana, holong mardidaan, holong naha susahan, dihasiang aron, asal maritanan, nasonang autohton. Tangihon hamuma, patik ni debata, sian patik paupaton, dohot lapatanna. Patik paupaton, ingot hamuma pabadiahon hari minggui, dina onomari ma ulah hamu nasa siulanmu, alai anggo ari papituhoni, ari paradian ni Jahoba debatam doi, dang jadi ho mangula, anggo dinasa dari manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, ro dipinahanmu, ro dipangisi ni huta ni halak pe, na mangebati hutam, ay dinaono marido ditopa debata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina, dungi maradian do ibana di ari papituhoni, di bahenido ubahen na di pasu-pasu debata Jahoba, ari paradian nai, jala di parbadiai, lapatanna, ikon di habiari rohata debata, jala ikon holong rohata di ibana, asa unang tois rohata, diajar nasian hata ni debata, ikon badia do hata ni debata di rohata, jala ikon ringgas rohata, tumangihon, dohot mangguruhon. Atong rap mangido gogo mahita tutuhan debata. Ale Tuhan debata, say pargogoi mahami, mangulahon na hobar tu patikmi.
Amin. Yesus roh berdosa, ampun dosa ini, namun kon ina roha di pambainan sudi. Alai aku tahu di jalan Yesus samawa. Karosana karsol bagi namun jodro kasih kutu utama ngoponi dosa nari masai itu Indonesia Yesus rasa kaluan Tato poti madosata tu adopan ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan jala ama parasi roha dang lo moroham mida hamatean ni pardosa mulak manian parjahati tumadikon dalana asa mangolu ibana ido dipangido roham alanii ubahen hupangido hami sai sudati matoru-torum asa unang mangonai betu hami sai sesa masude dosa nami asa mangolu hami di bagasan asini roham sai pargogoi mahami asa margogo hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabege mabaga-baga taringot tu hasesaan ni dosa. Songonodo hata ni Tuhan Jehovah. Unang ho mabiar ay audo siluluhon ho nunga pola hujau goarmo au napunaho. Hasangapon ma di debata na di gijang. Amin. Tuhan
Turpuk epistel di Mingguta Sadarion, imanatar surat sian panurirang Jesaya 55 ayat sada rodi ayat sia, tajahama marsikat soring. O sudehamu akan nama uas, romahamu tu aikon, jalahamu akan nasomar hepeng, romahamu manuhor, mamonggoli, dohot mangaton, sayro mahamu, manuhor anggur dohot susu, unang pola marhepeng, manang marpanuhor. Tarehon hamu ma pinggol muna, jala roma hamu tuau, tangihon hamu ma, asa mangolu tod dimunai, jala bahenoku matuhamu, padan saleleng-leleng na, ima padan parasian nasitongi, tu si David, naso tupa muba. Idama, si tindangi tu akka bangso ibana hulehon, bahen partogi dohot sileon patik tu aka bangso. Idama, bangso naso tinadam hian, ikon jowon mudo, jala bangso naso tumaddaho, roma noho piho, alani jaho bade batam, dohot alani nabadia ni Israel, ay nunga marmulia ho di bahen. Selului hamu ma Jahoba, ditsantar bahen dope jupang ibana, jauh hamu ma ibana, ditsan jonok dope ibana. Say ditadikon halak parjahati ma dalanna, jala jolma pargeduki akka sakapna, say mulak ma ibana tu Jahoba, asa marpangulahi rohana, mida ibana, dohot tu debatata, ay buas do rohana manalesei. Ay dada pikiran munai, jala dada dalan muna akka dalanku, nina Jahoba. Rap hitaman jaha, ay songot tiboni aka langit, songonido tumibo aka dalanna sian dalan munai, jala aka pikiraku sian pikiran. Ido sahatna, martua do aka natumangihon, hata ni debata, jalan naupiopsa. Amin. Tahati dakon maha porseotai, songon nahinati dakon ni dongata saha porseaon, di sadok portiwion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo naso hatu dosan,
natu mo palangit dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba nasasadai, ima nanti mohon Miss Maria, nagabe-gabian si Anton di perbadia, andora suhabubuhan. Ido tuhata, natu mau na bernit, di panguhuman silatus, namate tarpajal do ibana di hau pinar silang, natuat tubon toru, namuluk maulu di hari patuluhon, nama naik tu surgo, lau hudu tu siamun debata Jahoba. Nama naik na parguguna suatu dosani, disima ibana pai mamulak sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot namate. Au porsea ditodi parbadia, jala adong sadahuria nabadia, huria hatopani halak Kristen akan nabadia, dohot dihasesaan ni dosa, dohot dihatai na mandok, mulak mangulu sogot daging ni halak naung mate, dohot dihanguluan na sora suda. Amin.
Shalom. Titing si jahaon di Minggu Okuli tanggal 23 Maret 2025 pukul 10 WIB. Sada, jadwal pertanggiangan daerah di hari Rabu tanggal 26 Maret 2025 pukul 10 WIB, daerah Tolu Dago. Nama Jabui, keluarga Inang Nyonya Maruli Marpaung Boru Panggabean. Inganan ruang serbaguna lantai 2. Di hari Kamis tanggal 27 Maret 2025 pukul 10 WIB, daerah 2 Antapani Artamani. Nama Jabui, keluarga Amang Sintua Medan Nababan, Inang Rohani Boru Simajuntak. Inganan ruang serbaguna lantai 2. Daerah 5 Malabar, nama Jabui, keluarga Amang Sintua Tulus Lumban Gaul, Inang Dewi Boru Simamora. Inganan ruang konsistori lantai sada. 2. Hona RPP, Ruhut Parmahanion Dohot Pamisangon. Mamuka Sadarion hari Minggu tanggal 23 Maret 2025, Hona RPP Jaladang Ruas Nihuriata B, Boy David Pangaribuan, Ruas Wik Daerah Opat Sarbuncip, Siala Mangoli Tuna Dang Sahaporseaon Dot Hita. Tolu, Pangebation Huria, Sadarion Drap Ponhita, Rodo utusan ni pos pelayanan HKBP Wonogiri. 5. Ulaon kategorial dohot non kategorial. Akka ulaon kategorial dohot non kategorial matsohot sian hari Jumat sahat tu Sabtu tanggal 20 Maret di Siala hari raya Nyepi. Onom, informasi kantor Nihuria matsohot di hari Jumat sahat tu hari Sabtu tanggal 20 Maret. Alanii akka barita dohot parhepengon tu titing tanggal 30 Maret di pasahat lumambatna hari Rabu tanggal 26 Maret pukul 12 WIB. Congoni matiting di bagasan minggu untuk hattama memasu-masu.
Maredehita huhut papungu pelean. Martang Yang Mahita. Dameni di batana sumurung sian saluhut naroha imana mangaramoti
jala mengarajai rohan nang pikiran munabe ganup marsada-sada bangasahon Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Orasma dihita salhutna. Damang dainang haanggi pinaribot na hinaholongan di bagasan guar ni Tuhata Yesus Kristus. Tinitip sanggarin na bayan huru-huruan. Cumulo sinukun marga asa binoto partuturan. Ido hebat ni dialak kita batak dangi. Nangpe marha maranggi do hita di bagasan Tuhani. Titikting nungadi dok nakin akamang do tinang dok nabo sebulung. Amisa diri mapadita Agus Sidauruk natongon makubasi di HKBP Solo Resort Solo. Boru ni rajai na walap kami boru sinaga jalasada di pasahat Tuhata dak danak boru tu tonga-tongani keluarga nami. Damang dainang nang akan apa sebulung Rison rohami mewakili panitiata lah kebetulan nasida dang boy parsidohot alaniak kaulaon imasian pos pelayanan Wonogiri nang hupikir dang hal na asing biate alasia tonga-tongata do aga pengurus pos pelayanan na mangalen roha pikiran dohot tiki saat ma tabe sian dongan ruas nang parhalado nang panitia sian pospel Wonogiri ima Resort Solo do dongan parhalado si Resort Solo kamang do tinang tuhita saluhutna oras madhita untuk multimedia apakah sempat dibagikan tadi pagi bahan oke. Wala tidak ya amang do tinang tajaloma bertanauli hata ni debata dihita nama makuling hita di bagasan tikion Imasian Evangelium Lukas biddu 10 tolu ayat 1 ayat 5 marite topik pauba roha asa unang mago bertobat agar tidak binasa. Songonom ma didohatan di bata dihita. Adong ma naro ujui pabuahon tu ibana taringo tuaka halak Galilea. Na diduruson silatus do mudar nasida. Gabe saor tu napinilehon nasida. Jadi nina Yesus ma mangalusi nasida. Na diagam rohamuna do pardosaon halak Galileai. Martibakon saluhut halak Galilea. Ala songoni diahap nasida. Hudok madihamu. Dang. Anggo somu ba rohamuna. Lau songoni do hamu. Mago muse. Manang na diripu hamu, anggo nasa pulualu halak namate ditinggang palas-palas, na disiluam parsalansian sude pangisi ni huta Jerusalem, udok madihamu, datung, anggo somu barohamuna, lausongoni dohamu mago muse, ima sahat ni hatani debata dihita. Next. Amang do tinang do nabo sebulung na hinaholongan di bagasan kuar ni Tuhata Yesus Kristus. Pekerjaan paling mudah adalah menilai kekurangan, kesalahan orang lain. Songo dia pe met-metna sederhanana murado dapot kita akamang do tinang do nabo sebulung. Alai sebaliknya pekerjaan yang paling sulit ulau maul adalah melihat kesalahan manang hahurangata sadiri. Bakar si bata pola do adong halak mungkin paingoton bado respon amang do tinang do nabo sebulung. Olo pitori jalo teh manang pitori ruta do. Torialo do, dungi dokon, aisi haruaho, pamalamalahok ko, bahibat-hibat toko, pajak-ujak hoko, kan? Laho mamudai, au, laho paingotok kau,
dungi gabe didok ma, urus ma, urus ma, urusan musa diri mate, unang pola atau yau, unang pola paingot au dot akan asing. Apa sa sitong na boy dongata jolma dipake de bataka mang do tinang laho mamereng laho mangurupi hita paululihon dirita memperbaiki mengevaluasi dengan tujuan supaya menjadi lebih baik supaya mardalan obar tulomon rohani debata. Alani ido nakina hudok akamando tinang pekerjaan yang paling mudah adalah menilai kekurangan, kesalahan orang lain, tetapi tidak demikian dengan penilaian maradopon dirita sadiri sangat sulit bahkan macebakol. Dugi mencoba mahita dengan berbagai cara lahu patupakon pembelaan diri amang dot inang. Saya unang ma adongi jala terjadi masa di hita te. Amin. Tadi do hita dikoreksi amang dot inang. Tadi ate. Kamu lihat ma olo tadi do pe dikoreksi mula dong na kurang ate. Bolo na dong na kurang pas. Next. Alani mula masa sada peristiwa na masa terjadi terhadap sesama kamang dot inang. Apakah yang akan kita katakan ketika terjadi sesuatu baik terhadap sesama kita, terhadap orang lain, orang-orang yang di sekitar kita, apakah yang akan kita katakan Bapak Ibu dan orang muda? Molo masa mai adong mai bencana alam, molo masa mai adong kecelakaan, marado pondongata, molo masa mai adong hagoran, doot akan asing. Ahadon natabatu pakamang dotinang dot nabo sebulung. Apakah kita menghakimi dengan menyebutkan kekurangan dosa-dosana, pangalahona, dungi dohonot tama, ay memang patut doi jaloy banai. Itu, dangi, airang minoto, natakangan namun saya ngerti, najugulan, dangi, nama olah ni paingot, dot akan asing. Bayi mana terjadi akhirnya gabi dungi di pajojor ma, ay memang pangalahona pambainan na songonom ma akan asing, dungi di paubuk mai marang diarahon. Patut do ijalo ibana so ini yang baik kok kamu dangi. Padahal sesungguhnya mang do tinang, apakah keuntungan kita ketika kita menghakimi orang lain? Tidak ada keuntungan yang kita peroleh ketika kita menghakimi orang lain. Tapi yang bertambah adalah justru adalah dosa kita. Dungi taba maka mang do tinang ate. Sasitong na tulu do hasalan na. Apalagi ma molo na kejadian ni alona. Buat teh. Bapi terjebur do teh. Sahak dosi barbar lusung dengi on andot akan asing dan sebagainya patut dodot akan asing. Dak kubo tamang dotinang tapai hut-ihut kita patut prihatin ahana terjadi di rongata na masa di HKBP sampi tadi. Nah, bagi halak na sugu rohana tu HKBP anggoy pitoratok doi viral nanti. Itu di grup nami alak Batak dungi pitoradong mamabayan di Sulu tong apa yang terjadi nina. Jadi binoto matong sejarah ni dongan nama cerita honi nama bayi ini ada sesuatu pada waktu itu di masa lalu dan di zaman nami. Nah sopas di tonga-tonga ni kuriat tahirna etong mai gabi di bayan dot akan asing. Kenapa tidak dijaprin naroha matong dangi? Bahasa pola ikon ibayan di grup. Bahasa pola ikon ibayan songono dot akan asing. Betapa mudahnya kita dalam kehidupan kita terjebak amang dotinang. Dungi mabainaka penafsiran mahita. Dungi mabainaka padohan mahita. Dungi mabainaka perkataan dotakan asing. Sojumolo cek and recheck di bagasanna. Sojumolo cross check apakah yang terjadi sesungguhnya atau sebaliknya. Ketika terjadi sesuatu maradopona karungata. Maka kemudian kita akan menjadi merasa iba. Dungi langsung mengurupi mahita. Manang justru tidak peduli, manang na parpuri na paling pahit na kinamang do tinang na pasubulong manguhumi na kinate. Menilai, menjudge, menghakimi, tarigot tu apa yang dialami dan dihadapi terhadap sesama kita. Apalagi ma molo maradupun musutta molo alotta mang do tinang. Gitu. Petor hatok do, dangi? Malodong alo dot musuh. Luar biasa doi.
jadi netong taringo tu hakurangani. Sehingga bere kamu memang do tinang gabi mago do nadingkan kola nalani hakurangan na otik. Nah baik kok kamu majukan ai do mulu najulu amang songonon hiat do naside namse tokan. Ale hola nalang ngadong persoalan perbedaan nunga pitor renggang marang gabi dok alani sigaret inna kan. Dungi gabi renggang matong baru dungi masuk masude aka hakurangan na masude na di pajojor sehingga hilang maka nadingkan akan nauli kebaikan menjadi hilang oleh karena ada kebencian yang terjadi sehingga yang disampaikan dan disuarakan adalah sesuatu na negatif, na buruk, dohot, narwa. Next. Nah idona terjadi akamang do tinang dia maharoa stigma na negatif terhadap orang-orang Galilea pada saat ia akamang do tinang. Kebetulan sian segi letak nasida Galilea orang dari utara Israel. Halak Galilea tarbarita do dianggap halak nakasar, halak parmuruk dan toman hormat. Dungi kelompok sian halak Judea madok dirina merasa diri uburju sian halak Galilea. Bahkan tikir Yesus orang do halak Galilea na terlibat tu pemberontakan mangalau kekaisaran Romawi na menindas dungi gabe torokma na dieksekusi Herodes marhite si Pilatus pada waktu. Baik kita maju molopola songoni akamang do tinang dungi gampang ma laho menjudge, gampang ma laho menghumi. Songone dok nanakin sian ayat sada dinaro nakin di Papua. Adong manaro ujui Papua hontu ibana taringo tua kahalak Galilea na didurusson Pilatus do mudar nasida gabe saur tu pinilehon nasida marhite respon napi nasahat ni Yesus di bagasan turupukonakin. Satu peristiwa dihubungkan dengan kekurangan, dihubungkan dengan dosa, dihubungkan akapangalahu do takanasi ngamang do tinang. Memang satu kejadian bisa dipakai Tuhan lahom berbicara kepada kita akan kekurangan kita, tetapi tidak selamanya oleh karena kekurangan. Tapi bisa saja juga oleh karena apa? Karena memperjuangkan keadilan dan kebenaran. Next. Alanido. Yesus bahkan memakai situasi yang viral pada waktu itu untuk meluruskan pemahaman mereka. Agar apa? Agar tidak mudah menghakimi terhadap sesama. Adong harwa na baru terjadi, songonedok nanakin, adong 18 orang mati ditimpa menara di kolam Siloam di ayat opati, dungi dipakai Yesus mai. Laho meluruskan pemahaman, laho meluruskan pandangan nasidah supaya tidak mudah terjebak laho menghumi, laho menghakimi terhadap sesamanya ketika tertimpa sesuatu dan kejadian sesuatu. Yesus mengingatkan mereka bahkan kita juga di era saat ini Bapak Ibu dan orang muda. Agar apa? Agar tidak terlalu terfokus dengan kesalahan orang lain. Sehingga kita lupa menilai tentang kekurangan kita pula. Karena terlalu asik, terlalu terfokus, terlalu terarah ke mangdot inang. Tu hakurangan, tu kesalahan orang lain namang dot inang. Gabi lupa terhadap kekurangan kita. Energi kita, waktu kita, pikiran kita terkuras untuk kita. Tapi lupa mangdot inang. Uju tatudu tatunjuk dong atta, piga tu dongan tehe. Boido sada, boido dua teh, ala jempoli olu tu sana kan. Nah, ape natulunai tu dise tehe. Tu ise tulunai molin na teh soni. Tu hita do, lagi? Tu hita do. Nah, bohado hita dalam kehidupan kita, jangan lupa bahwa kalau orang lain punya kekurangan, kita juga punya kekurangan. Atong dia kehalak na memiliki kekurangan bohado saling menopang, saling mendukung, saling mengkoreksi, saling mengevaluasi dungi rapau lilihon mah, rapadenggatom mah, dia kekurangan na taulakon di bagasan kehidupan dout ngeluta sehingga waktu kita, energi kita, pikiran kita dan terfokus hanya kepada apa yang kurang yang dilakukan sesama kita, apa yang diperbuat terhadap sesama kita. Next. Amang inang dot nabo sebulung, belajar dari kesalahan sendiri itu baik. Tetapi belajar
dari kesalahan orang lain itu sikap yang bijaksana. Itu. Belajar dari kesalahan kita sendiri kemudian kita sadari, dungi tadok emak. Salah HP au. Nah hurang do HP nahula. Tetapi belajar dari kesalahan orang lain itu sikap yang bijaksana. Dungi do honom ma di bagasan derita. Dang siula honoton HP songoni. Dak si baenon HP songoni maradup ponaka dongata. Dang si patu paun HP songoni maradup ponaka dongata. Bagaimana kalau seandainya hal itu dilakukan kepada saya? Au juga di idulahu tuau. Waduh tuh, acid do rohaku marang nadang. Karena itu kalau tidak ingin disakiti maka jangan menyakiti. Unang gabe mambaen naroa nah kurang dinggan di tengah-tengah kehidupan dohot oluta. Next. Ada orang terjadi akan mangdotinang. Kalau sikap kita yang menghakimi terhadap sesama kita. Ada tolu hal nahuidah kami di sini. Parjolo dengan menghakimi kita menjadi orang yang mudah mendeteksi kesalahan orang lain. Sehingga bahayanya kita menjadi lupa mendeteksi kekurangan kita. Hahurangata di bagasan kehidupan dot ngeluta. Bahkan berupaya madok diderita seolah-olah si tong tikos benar adanya. Napa dua hon dengan menghakimi kita cukup ahli mengenali kesalahan, kekurangan orang lain. Walau samet met songotia pe, walau sekecil apapun itu. Tetapi kita lupa mengenali kekurangan dan kesalahan kita sendiri. Walau hal itu sudah betul-betul nyata, betul-betul kelihatan dan bahkan sudah patah kamang dotinang. Apalagi mau mengulungan berbeda teh. Dengan luar biasa betong, ulungan berbeda dengi, dak perduli si tong manadang. Tekos manadang, bapak kok nak keluar masuk dia teh. Badohok na di kebun binatang peulu haruar itu teh. Abi dang adong nyan kaitan na tusan ale saya buah-buahan kan naing. Nah, lako bohado menyikapi taringot tu pambahenan dongan na alan ya kahakurangan. Dengan menghakimi yang ketika menghakimi kita terjebak menjadi penipu. Mengapa menjadi penipu di mana kita menipu diri kita sendiri? Di mana seolah-olah dalam kehidupan dot ngeluta kita tidak memiliki kekurangan dibandingkan orang lain. Di mana kemampuan kita menipu diri sendiri lebih besar daripada kemampuan kita menipu orang lain dengan sikap menghumi, dengan sikap yang menghakimi maradopon sesama kita. Karena itu kita mau mengatakan Bapak Ibu orang muda, sikap yang menghakimi ternyata justru memiliki dampak negatif, dampak naroa, dampak yang buruk, termasuk hubungan kita, tidak hanya hubungan kita dengan Tuhan, tapi juga hubungan kita dengan sesama. Songon taida di bagasan turpukonakin. Next. Betapa sayang sekali Amang Dotinang, ketika kedua mata yang diciptakan Tuhan bagi kita, tapi dipakai hanya untuk melihat kesalahan orang lain. Nah, sonari, dakolan si malolong Amang Dotinang. Badohok do, asing nih dohok do, papi torarak do deh. Terus barbar lusung dengi. Memang dok kasihani ini nak. Nah, jadi mau dihatahol songoni tu, apalagi tu alona bapi toritakut dia biasa nanti. Memang itu kan ngahudok kian namanya tong. Nah, dia kapangalakona di pambahinan. Nah, asing ni ya hati musing teh. Omam musing teh. Itu teh. Anggoda, mau lo ngasugorohana. Tudongan na pitor. Masam maya teh. Adong maya pitor di pamasuk tu Facebook, tu dia musing teh. Adong musing mabayan di status musing ate. Dotak kanasing mamburai jolma. Nah, manihai jolma terhadap kekurangan orang lain, betapa gampangnya, betapa mudahnya Mang Dot Inang. Dungi, ya do kami makubasa dehuria songoni. Saya upamanat Amang Dot Inang. Jadi, saya hubereng mah adong salah ina. Apa profesi na tungina mah luar biasa na. Bagian kesehatan do ibana. Alay ganup ari status na holan na manihai jolma. Holan na mengejek jolma, holan na menghumi jolma. Baik kamu aja habis energi dan waktunya hanya untuk menghakimi dan menilai orang lain. Akhirnya menjadi lupa untuk menilai dirinya sendiri. Betapa sayang sekali ketika Tuhan memberikan mata kita, baiklah tidak hanya melihat
kesalahan orang lain, tapi bisa melihat yang positif, yang baik, dan kemudian akhirnya kita bisa belajar sesuatu di bagasan. Nah, next. Jala ido na terjadi amang dot inang. Dangi? Nang sisian ni Yesus piaheado terjebak tu hal nasarupa. Dia maharwa. Dungi uju baju pang Yesus tu halak. Tu sahalak nama pitung mulai sejak lahirna akamang dot inang. Ado suku-suku ni sisian ni Yesus tehe. Isi do namar dosa na teh. Baik kau kamu jo. Nah toras do marang na ibana do. Aikat to parjulu damang do tinang isi do namar dosa. Berarti titiknya fokusnya kepada kesalahan. Kan yun neng. Tor parjulu do tusi isi do namar dosa. Aleo cugari asing suku-suku nasisiani wasa boy masa Tuhan. Alai sudah terstigma di bagasan pikiran nasida, di bagasan rohan nasida, parjulu adalah langsung kepada sebuah kesalahan, langsung kepada sebuah kekurangan. Alai ahamalus Yesus, asa gabe patar ulaun ni debata. Ketika mereka melihat kekurangan, Yesus mengajarkan sesuatu yang berbeda. Yesus mengajarkan sesuatu na asing sian di bagasan pikiran do rohana sida kamang do tinan do sebulung. Dia mai asa gabe patar ulaun ni debata. Supaya pekerjaan Allah itu yang nyata walaupun di tengah-tengah kondisi yang buruk songoni. Pamulubu ya kamang do tinang nabo sebulung. Peluadong dongatan na mangadupi songoni baunang belam ditabba beban nate. Unang belam ditabai marhite penghakiman judge akadongata mang do tinang. Om mana diguari sudah jatuh? Ima kiti patangga museng. Dungi adong museng alak batak masuk hona titik-titik bah kita mapagajak kondangi. Nah, sudah jatuh ketimpa on hona on museng inakan tak pala si dohono ni ali ngata tu sidangi. Nah, bahwa kita lah memahami mengerti tentang itu marhite. Nah, ni Yesus meluruskan pemahaman niat kasisian termasuk madi begasan adalah meluruskan pemahaman dot pandangata akamang dot inang. Next. Ido na di dot ni Yesus pola sape dua hal yang mang dot inang. Sian ayat 3 dot ayat 5. Anggo somuba roha muna. Tetapi jikalau kamu tidak bertobat. Ido napi nasa ni Yesus. Yesus menekankan kepada mereka, tetapi jikalau kamu tidak bertobat ninna. Yesus menekankan tu nasida pola sampai 2 hari, paingoto nasida menegur nasida. Jangan sibuk hanya menghakimi, melihat kekurangan orang lain. HP nasida pe harus bertobat. Nasida pe ikon paubahon roha nasida. Nasida pe ikon paubahon pikiran nasida. Mereka juga harus bertobat amang dot inang. Mereka juga harus berubah. Demikian juga kita dalam kehidupan kita. Yesus menegaskan di bagasan kehidupan dot ngelutak amang dot inang. Tidak ada pertobatan tanpa perubahan. Amin. Itu. Tidak ada pertobatan tanpa perubahan. Pertobatan itu harus dibarengi juga dengan perubahan. Itu teh. Malo somal namang do tinang do nabo sebulung. Malo di pergantian tahun buat teh. Adong do tiki lah ho. Madokata teh. Itu teh. Itu. Dungi buah mai dok danak teh. Salam mau bapak inna kan. Salam mau ma inna. Pola sampai mana teh. Iluna. Ale buah respon na toras teh. Ulu bulu nih air mata buaya doy namuseng ete. Baik kok kamu aja. Sugut awalan lasal pusyanon. Dugi sugut ulah konomu do museng namuseng tokan. Nah, manang amat tai tu nate ete. Tidak nakin judulnya maaf. Permaaf-maafan dagi. Saling mengakui kekurangan dosa. Akan hurang dagi. Alelos ido kesempatan naroi nate anggon kon upake kesempatan non anggon habis doen namuseng tokan baik kok kamu aja. Ale molohata nakin bermaaf-maafan. Saling berubah di bagasanna, saling menyatakan ada yang kurang dan kemudian di bagasanna adalah ada perubahan. Jala ido
na pinangido ni Yesus di bagasan turbokon nang tuhita di tengah-tengah kehidupan dohot nguluta amang dot inang. Sesungguhnya proses pertobatan itu terus dan terus terjadi dalam kehidupan kita kamang dot inang. Kita semua adalah orang yang berdosa yang perlu terus mengalami pertobatan setiap saat, setiap waktu kamang dot inang. Karena apa? Karena tidak ada yang luput dari dosa dan dari kekurangan. Maka perlu di bagasan nguluta, di bagasan kehidupan dot nguluta mang dot inang, bagaimana kita boleh terus mengubah ima sipatta, parangeta, perilakuta, pampahenata akamang dot inang marhite sikap yang sejalan, selaras seperti apa yang diinginkan oleh Tuhan amang dot inang. Sotung gabe mulak museng ima taringotu parange sikap dalam kehidupan dot ngulu narwa museng setelah mengatakan bertobat nina HP dan adong perubahan. Pertobatan berarti perubahan 180 derajat. Dak 360 amang dot inang ate. Mulu 360 berarti. Ima bamulak do museng ate. Mulak museng sahiti. Nah, jadi buah do hita kamang dot inang dot nabo sebulung. Molo tung adong dosa-dosa kesayangan kita amang dot inang nabo sebulung. Adong teh dosa-dosa kesayangan. Wah, nasay rutin, dengi, nasay diulahon, itu karena dosa-dosa kesayangan. Ingat tamu mamang inang nabo sebulung. Iblis tidak pernah tidak menawarkan yang menarik, tetapi selalu yang menarik, menyenangkan hati kita, menyenangkan tubuh kita, menyenangkan hagiot-hagiotnya pamatang ta. Karena itu, mari bertobat, mari tinggalkan, kemudian kita katakan say goodbye tuaka dosa-dosa dot ahurangannya teh. Tatuju mah sesuatu yang baru, yang berbeda. Nadi halomohon di bata, di bagasan kehidupan, dohot nguluta, songon edot anakin sian ayat 3, Rodi 1 ayat 5. Next. Jalai do amang do tinang molo marsiajar hita. Metamorfose, capung, atau mungkin kupu-kupu amang do tinang. Dari kamu jo molo sian molo kupu-kupu ibana, sian telur gabe. Gabe dia teh perculut teh. Sian telur gabe. Ulat. Dungi. Kepompong. Dari kepompong gabe. Kupu-kupu. Heado teh kupu-kupu mulak museng gabe. Telur museng. Heado teh kupu-kupu mulak museng gabe ulat na menjijikkan. Mulak museng kupu-kupu gabe songoni. Daong. Yang pasti tidak pernah kembali lagi. Atong ido perubahan amang dot inang. Perubahan boleh semakin lebih baik, lebih denggan. Jaladang dari pangidohon debata di bagasan kehidupan dot ngulu ni alak napor sea amang dot inang. Allah tidak menginginkan pertobatan ala kosmetik di mana hanya sementara dan kemudian dia menjadi luntur. Alin nama dok sotong gabi salah teh. Adi orang emang si dauruk be. Ini maksudnya tong dangi. Dang boy be memakai kosmetik. Dangi masuk nade. Ulu. Sotong gabi senjata di banyak kamat ta. Mangoroi balat jo. Mangaru sudah ini makan ngai dok emang si dauruk kan. Dongi dang be kosmetik ina dak songoni emang dot inang dot nabo sebulung ate. Batung babe las do rohani aka ama mamereng molo pardi hutana. Uli, itu teh kamang. Wara teh daw? Haru lansia, amalan sia, itu teh kamang. Lomo do rohamuna teh kamang. Belagi lansia nakin. Molo uli akapar diutata baru kamang. Lomo do rohata. Lomo, memang situ tenang gumuga teh. Amalan sia song negara ragu-ragu, bae mamang narwana. Bae mamang padita, nga opung ni sian, namusnya ngate. Bae tong dang boy tarpung kiri ade. Ido. Las doroha, tetu itu dah. Babai kau kamu masuk molo sanga bohi ni nata, saya holan na, dang holas segi tolu be, segi biga namte. Segi 5, segi bitu babai kau kamu masuk. Holan bohi kriminal, buat namte. Yakin nau, akama pedak sonang berohana izebode. Holan nang sa di pitu, bah. Ngamurum teh na bohi kriminal 5 nang dang, namse tok kan?
Ay molo nga, abi nga mula sa sitong na siya kator, ale molo sa ibuhi kriminal lamang do tinang. Mangarakso nang bilabong na di. Say berengon, bay perbedaan do jadi na musentok kan. Ale molo sebalik na dengan wajah yang selalu senyum, ceria mang do tinang, tentui na dipangidohon. Lapatan na Allah tidak menginginkan pertobatan ala kosmetik, tidak hanya sementara mang do tinang. Ayo do molo kosmetik. Olan hona arte. Olan hona karingat itu deh. Itu ala nido saya ulok kaina, ala nido kamang, ayo dong paratian saya ulah markat saya naton ini tadi. Dongi pakaluar beda na, idang ibu to kamu na ulu do parte. Naung gabe. Luntur do teh. Bayi itu dah, naung gabe luntur do non saya tokan. Ido ala ni bahasa sitong na asa tetap uli do masuk na. Nah, alai na dipangidohon de bata bukan pertobatan yang seperti itu. Tapi pertobatan yang nyata, perubahan yang nyata atas sikap kita, atas kehidupan kita, atas pangalahot tamanginang dot nabo sebulung, sehingga kita berani mengatakan tidak untuk dosa. Nah baru dope adong nabo sebulung tali mahasiswa pangarat to nasida. Dungi nasa iwi atu bibana. Pasadak ya roho marguru niku ala pangarato ala dijuluni kampus UNS do gereja tah. Jadi saya dong do menumpang dungi cupang ibana mahami bade babana ma pergumulan na amang padita molo dang boy ala dong pergumulak kunin na ibana tarlubu bida parpudion puasa niku cerita hon ibana ma kamang do tinang ara manang buam maharona julu sebelumnya dibuat datana dungi akhirnya gabi hiraibana mah meminjam pinjaman online nih. Abe mahasiswa mang do tinang baru di grup nami PSMA pe natuari pe adong na sape hona tipu 20 juta nina 40 juta. Ibat nah halak Batak museng dotong horas itu ada museng tong baik kokomu jo. Dipake ahana tong bahasa Batak dangi. Abi nabi noto halak Batak dak songoni ade. Amin. Walau na songoni bambu aja bertobat meningom mah. Jadi nabo sebelum nakin pola dosa pe diberitukan ibana amang padita sampai dengan 150 juta. Jadi di teror matorus nguluku HP dakya adong ko pake ni nebana. Sojo niku. Toho doho yang pake ho jaladang marjuji online ho daong amang padita si toho do nebana. Bahkan berjuang duau, sambil membuat kreasi-kreasi, nah garis di luar hanya demi untuk menopang asabui kuliah ini nebana. IP habis tu sudi. Jadi di teror masa 1 jam 12 morning bahkan 1 subuh dungi hudok mati bana atong gati ma handphone mi nomorna. Gati maniku. Bahapa sana namang menyarankan daong pasti dak sonak koniku. Dungi gati bana ma. Dungi ada sini nasal pu roy bana museng mang padita boy dope baju pang ita mar tangiang halus tu boy niku. Dungi patorang ibana mah. Sangado lau au tu OJK na di Semarang lahu meliti buasa gabe songoni jala ise do mawan patoni. Ape di tongadalan mamang padita gabe hupi kiri mah ala ni dok borat na nganaing puto bopo diriku. Tu kendaraan, tu mobil harumate mah dongi selesai mah au. Selesai mah sudah beban ning ulukku. Ala rakso sahat di bana tujuan singgah ibana di sada warung. Mangan ibana martang yang mah ibana. Dongi sadari ibana mah ngasalah HP au Tuhan. Pasti dodong solusi. Adong jalan keluar. Jalan moliate mah ternyata akadusin api adong do mangurupi ibana. Dang daud akan asing laho menopang mendukung ibana dan siap mendampingi ibana. Songoni mah hebatna di era nuai ngamang do tinang do apa sebelum nang sudena hita. Artinya saat ini di era sekarang kita harus hati-hati. Ada banyak cara berupaya baik kita menjadi susah amang do tinang di bagasan kehidupan do tinang. Ada banyak cara yang dilakukan orang-orang yang jahat, orang-orang yang licik, orang-orang yang tidak benar. Maka dengan demikian kita mengatakan dia harus bertobat. Dia kapangalaho dot pambahinan songonia mang dotinang. Baik kau kamu aja mang dotinang. Molo pola sampai jadi sonat nei. Tabraka may bana, mati may bana. Atong hutang ni sedei. Batu tu hutang nobel ga ima.
na manusai ibanai, na memperalat, na memakai sudah aka teknologi untuk sesuatu yang buruk dan jelek. Karena itu mari kita hati-hati amang do tinang, sudah bila perlu mari kita cross check dan bagaimana kita boleh saling betul-betul memastikan di tongah-tongah kehidupan dunia supaya tidak terjebak tuak hal na buruk narwanakin. Next, amang do tinang takpala gajang betong. Gitu. Nah, songona hudok kami nakin rohami siya tonga-tongan huriata pos pelayanan AKBP Wonogiri amang dot inang. Moliate maditu hatta. Allah begitu cepat proses pembangunan nih gereja temang dot inang. Nang pemarutang. Gitu. Ala kebetulan do adong kajari di si na bertugas di si jala salah satu na adong do rusian ruas ni huriat tau namang dot inang na gabi anggota nasida walau selamat tasrait ate gitu dak kuota dong marminggu teh nasida di son barang nasugut do nah ale pabua ruas di Bandung partadinata ho kami amang paditai na nasida uju pajupang dot kami oliate mamang dot inang akhirna dungi uju manuhor lahan moliate mada parjolo taringot tu adong dotong siat nita lako manuhor gereja na diseragen nate. Pinuji matuhani ngaberes ngalunas besudei. Dungi tor udut mahita museng pos pelayan Wonogiri. Nah manuhor lahan mahita. Dungi kita membangun gereja. Bahkan tiam sian tim pospel tamang dot inang. Tong do ya berkunjung molo sosala 2 hari rate. Dan 2 hari tusan mamereng marnida. Bab pinuji matuhata. HP pospel nasing adong do yang harus berjuang bertahun-tahun bahkan puluhan tahun untuk izinna. HP on mulai tapajongjong sekitar 2,5 tahun amang do tinang. Mulai ate matuhat hampir 3 tahun bulan opat mah hampir 3 tahun. Bulan opat mau ulang tahun pospel tahun. Aboy jongjong saya ada gereja nangpe awal na idok nasida siat dia domang padita bainota paima tupadi radidi nangpe sonari. Mari kita ambil kesempatan emas ini. Dang saya sudah dong peluang dot kesempatan emas. Ima dia akan abui mengurupi kita. Alani pinuji matuhani molo selalu adong nasai mengurupi dot akan asing. Rodi sahat tunai ngakamang dot inang dengan bangunan gereja yang sederhana songon natai dan waing amang dot inang. Alani mewakili panitia nang mewakili para lalu ruas uriata mangido hami pangurupion. Siap kita laho pasikopo namang dot inang. Apakah itu termasuk di bagasan na konsistori rumah dinas ulani huriat tadi si nang dot akan asing dope. Udang dope nanaing si perlu honoton di tonga-tongani penyelesaian penuntasan. Abe lagi ngai dot nasida. Abe pida na mamang padita sidoru ati nasida. Baidu dah. Ingat jabar nami i. Dang buya dong dot dopate di nganani torus manang selamanya dang mungkin. Alpe buana do bayano namang hampir 100 juta lebih mawon marutang nuaing habe mardala dopeon irok bapos marohatta sai suruon ni di batado akaruas ni huria na burju termasuk ma siat tonga-tonga ni huriata AKBP Marta di natau nate amin itu lah bah songonan nenget amin nah berarti itu ngalan sia itu itu teh oleh nang ngalan sien na alis suarane songona malasa do nakin itu deh nah tung macet takas tu sene deni mal eden lansia ahar nakit he ima taula ma nadeng kan teh nakin ida terhukutip do molongai do kota taula manadeng kan lagi maka lansia molongai do kota taula manadeng kan lansia anggoida molu lansia be semangat do be madokon taula manadeng kan lagi mah sudut aka noposa deh. Nah, karena itu mari kita terus bagaimana kita boleh melakukan, bagaimana kita boleh mengerjakan, bagaimana kita boleh taulama nadingkan asa gabi asa ngapon pamuliaon di guarni hatta marhite ima jongjong akahuriata mang dotinang di tonga-tonga di luar nasing AKBP di huriata. Molo pospel Madiun dapat pudi dapat jongjong kami bulan Agustus bapak ditaresok na baru nama nonnya deh. Itu. Yang behami pada sida ma bohado laho mangyahi dari kota ringotusi
Jadi nuaing itap na boy nang pitahubasi akamando tinang wada hita boy mampain na duminggan na muli gabesa ngapon hamuliaon di gor ni Tuhata. Amin. Partang yang mahita. Mauliate madi pasahat rohanami tu adopanmu Tuhan. Dongaho calo kami bari tanauli. Marhiti hatam di bagasan tikyon. Dina dipaingot ho kami ali Tuhan. Asa di bagasan ngulu nami. Toktong marhamu baun. Toktong mengalami perubahan, pertobatan ali Tuhan. Sian naroa gabi nadinggan. Atong urupi mahami marti todim to di parbadia. Asa marti gabi margogo kami Tuhan. Laho mangalo aka hagiot, aka tawaran-tawaran. Nasian portibion ali Tuhan. Naboy mambay kami masuk tu dosa. Tu pangalaho na roa, tu pangalaho na hurang dinggan ali Tuhan. Alania si maroham ali Tuhan. Pasu mahami salut na karuas ni huriam. Na pungu di son. Doho na dijabo ali Tuhan na manghuton. Live streaming di tonga-tonga ni ibadah. Di bagasan tikyon ali Tuhan. Pasu ruas ni huriam HKBP. Marta dinataon ali Tuhan. Na niluhon niya kanaposom ali Tuhan. Rap dotak kadongan parhalado. Asa margogo. Laho manguluhon puriamon. Mardalan hobartu lomon roham. Utangnya ko kami karuas ni huriam na maras roham marite ulang tahun usia. Dot ulang tahun pernikahan. Pinuji maguarmu Tuhan. Lam tabay mahay pason hagogoon. Tarlumubi magajang di umur ali Tuhan. Asa marhite. Gabilam martabba. Las ni roha dia karuas ni huriami ali Tuhan. So ngunang hutangnya ko kami ali Tuhan. Aka huruas ni huriam ali Tuhan. Aka keluarga na makasiholi na mauas di pasu-pasu parianak konon. Lehon may ali Tuhan hobar tutikim. Asal lam gadda las ni roha ni ganup keluarga naong pidadumuho gabisada keluarga ali Tuhan. So ngonin ang ruas ni huriam makan apo subulung na masihol di pasangan hidup. Ali Tuhan oma na patuduhon na mangalehon asa marhitei boy lam gada las ni rohani ganup akan aposo bulung tarlumobi ma na kanatoras tong ali Tuhan. Martileko pasangan hidup di nasida Tuhan. Nasa haporsyaon, nasa roha sa pikiran ali Tuhan. Utangnya ko kami ng ruas ni huriam akan met-met pasu-pasu di tonga-tonga ni pertumbuhan na. Asaboy toktong di bagasan hay pason. Soalnya di bagasan pendidikan, parbisuki. Asaboy tercapai nagabi cita-cita harapan doot pangiduan. Ama ina nang naposubulong dia kakarir ulaon. Ali Tuhan pasu-pasu ma. Asa lam tu denggan na, lam tu ulina, lam tu nakok na. Aka karir, aka jabatan, ni aka ruas ni huriami ali Tuhan. Asa marite pasu-pasu na jalomi na di jalo nasida siya koy Tuhan. Lam tabba ma las ni rohani nasida. Akalan siya bili Tuhan. Pasu-pasu. Asa toktong boy marlas ni roha Tuhan. Toktong marulup-ulup. Ala hodo na toktong mangaramuti madungani. Cala mapargugoy amanami dot inanami lansia. Nangpe di tonga-tonga ni Tuhan nasida. Tong pakai nasida gabi ula-ulam di tonga-tonga ni uria masyarakat nang maradopon hurian asing dari Tuhan. Atong moliate madiholi Tuhan pinuji maguarmu. Marti Yesus Kristus martang yang kami tuho. Amin. Tapuji matuhatta uhut ma pasaton piliata. Ida
Tatangnya koma peliata tua do penibata martangiang mahita. Ale di bata manami na di bano gijang hodo haroroan isaluhut silehon leona denggan do naso libasa na moliutus. Upasat hami masian na nilamitu hami pilihan nami tuho. Sai calo may gabiwap na husus di jolom. Pasu may jalaramoti. Asa operasi yang hami pilihan non. Pati bulu kona racaomu di tonga-tonga ni huriam do di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti tordim. Asalam tadami godang ni silenon mitu hami. Asalam girgira mandok mau lihat Tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manami na di banu gijang, saya pinarbadia magwarmu, saya Roma rajonmu, saya saut malomo dirham di banu tongon songona di banu gijang, lehon matuhami saudara nanguluan siap hari, sesa madosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami, una kami tugi untuk panguncunan, palua mahami sian pangago. Hamu di bagasan damai jalan hamu pasu-pasu sia tuhata. Di pasu-pasu jalan ramoti Tuhan di batamaho. Di sondakon Tuhan di batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan di batama bohina tuho. Jala di pasoron ma damena tu todim.